Нормативсене парӑнтарма кукӑр ҫапкӑч тытакансем пурте килнӗ. Хоккей ушкӑнпа вылямалли вӑйӑ. Ҫавӑнпа пӑр ҫинчи пекех хастарсем кунта та пӗр-пӗрне пулӑшса пычӗҫ. Ӗҫпе хӳтӗлев хатӗр йӗркисем пуриншӗн те пӗрех. Никамшӑн та ҫӑмӑллӑх ҫук. Инҫерех сикмелле, хытӑрах ишмелле, пиҫӗлӗх, кӗлеткене ҫӗклемелле. Кашни хӑй ӳсӗмне кура хӑнӑхтарусем тӑвать. Ҫапах та малтан ҫан-ҫурӑма ҫемҫетмелле. Ножки поднимаем, конечно, растягиваем все, растягиваем. Раштав уйӑхӗн 11-мӗшӗнче Шупашкар хоккей клубӗн пӗрремӗш вӑйӑ. Кашни хоккеист унта тӗплӗн хатӗрленет. Нормативсене парӑнтарни те ҫакӑнта кӗрет темелле. Касаться? Да, да. Хастарсем пӑр ҫинчен тӳрех кунта килнӗ. Хул-ҫурӑм хӗрӳ вӗсен. Спорт разрячӗ пулни хоккеистсене тӳрех ӗҫпе хӳтӗлев хатӗрӗн ылтӑн паллине илме май парать. Хоккеистсем спортзалран тӳрех бассейна ҫул тытрӗҫ. Унта хӑвӑрт ишнине тӗрӗслерӗҫ. Ҫитес шӑматкун пирӗн паттӑрсем пӑр ҫине тухӗҫ. Чӑваш Ене кӳршӗри Тутар Республикинчи хоккеистсем килӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Георгий Кривошеин.